Number 1. Yan ang number 1. Picture. Kiana, look. Picture. Ate Kisha to. Ate Kisha to. O tapos, kanila to sa bonus. Ihapon ka. Yan na. Halikan. Isya. Picture. Liwat to tara picture. Smile. Picture. Smile. Ngatanan mo number 1. Pero nga number 1. Number 1. Yeah, picture ni Ate Joy. Picture Ate Joy. Number 1. Sunod. Wala. Medyo wala. O, hatay na lang ka na ni Linda. Kaya waray ka magkakasuhan. O, tapos, gano'n na lang. Waray magkakuha Joy. O, number 1. Number 1. Lalaki. Ano mo? Oh, doon na tiyo. Number 1. Wala man number 1. Number 1. Ano ka nga number 1 kung Jerome? Ha? Sino number 1? Number 1 ako. Number 1. Oh, ba ini? Oo, imo ito. Kanang ko, number 1. Kalo ada. Number 2. Number 2. Kung Jeffrey. Ibina, numatin number din. Number 2. Yeah, imo Number ade. five, Number tuloy 2. yan. Oh, number 3. Ibina na ng Jerome. Number 3? Nagawa ni Jerome. Ano ka nga number ako, Jerome? Ah, mamana din eh. Oo, blue. Oh, number 3. Oh, hindi mo number 3. Ano 1? Wala na tampi. Gani. Kan, lulubyanan usa. Oh, number 1. Kan, lulubyanan. Number 5. Bang, waray ka number 5. Number 1 na dito. Oh, 5. Number 5. Wala mo lagi hapin na siya lang ini. Amo na ito. 5. Wala mo Kulak ito. na ako niya. Number 4 adi oh. Kalo ada. Wala remembrance na ito. Merry Christmas. Ayaw nga niyo Ano ako, Jeffrey? Ako din. Picture ko no, picture. Ako, Jeffrey, picture anay. Kung Jerome, picture. Sulo ko no. Picture. Kung Jeffrey, picture. Kau, gab. Uy, gab picture anay. Una tisira tampi usil po kadipingan. Uy, picture anay, gab. Picture anay, picture. Ilulubyan ko no, picture. Picture. Rayo. Oh, di pa Sige, open. Nagsobra ngayon na akong kuwan.